السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dear students of the third secondary، حبايبي طلبة ثانوية عامة، كل سنة وحضراتكم طيبين. النهاردة احنا في قناة طاهر منصور بنركز معاك او بنعمل معاك covering او حل وشرح اسئلة الهومورك الخاص بيونت 3 Beyond Imagination. طبعا زي ما احنا متعودين فيديوز الشرح بتوصلك على المنصة او في حصصك اللي انت متعود عليها معانا، بس فيديوز المراجعة انت بتلاقيها هنا علشان تراجع الهومورك بتاعك وتبدأ تقارن بين اجاباتك والاجابات الموديل انسر علشان لو في اي مشكلة تتابع معانا. ركز معايا وهنبدأ حالا. بنبدأ بأسئلة الفوكابولري. بيقول لي number 1 the space on most phones are very good now. Music sounds loud and clear on them. فطبعا ايه ده السبيكرز اللي هي سماعات الفونز. Number 2 بيقول لي the wood goes through a space which turns it into paper. الخشب بيعدي بايه process بعملية بتخليه ورق. Number 3 a speaker is a or an space through which is sound is here. طبعا ده through device طبعا المفروض ان هي السبيس بعد through او ده device through which sound is heard. ايوه لا ده هي الاجابه كده صح والجمله مظبوطه. 4 we apologized يعتذر عن we apologized for the delay and regret any space it may have caused. طبعا inconvenient يعني اشياء غير مناسبه. any inconvenient معناها غير مناسب. طيب معايا في number 5 a or an space sound is a system for reproducing sound using several speakers. طبعا هو اللي احنا اتكلمنا عنه في اليونت surround sound هو السيستم اللي بيحسسك ان الساوند جاي لك من كل مكان حواليك. There are 6 بيقول لك there are 9 planets in the طبعا solar system المجموعة الشمسية والنظام الشمسي. 7 بيقول لي she supports her theory with clear evidence يعني إثبات أو برهان، فبيقول لك هي بتدعم نظريتها بإثبات واضح. 8 بيقول a or an space book contains pictures and charts. يبقى an illustrated يعني الكتاب اللي فيه رسوم توضيحية. God created خلق الله خلق the universe الكون universal كوني. As a child I was spaced by love and kindness. طبعا I was surrounded كنت محاط بالحب والطيبة. 11 بيقول لي the play was so good that I was totally immersed in the story. يعني immersed منغمس في القصة. I forgot I was in a theater. Number 12 بيقول لي there were 5 experts يعني كان في 5 experts كان 5 خبراء. طبعا خبراء في experts astronauts on a mission to the International Space Station في مهمة لمحطة الفضاء العالمية. كمل كده مع بعض. Number 13 بيقول لي Japanese cars are space mass produced معناها بتصنع بشكل كبير او يعني بتتم انتاجها بشكل ضخم. 14 I apologize if I am calling at a or an space time. طبعا بيعتذر على اتصاله في وقت غير مناسب inconvenient. Number 15 some online games are so space that you feel as if you are actually taking part in it. طبعا بعض العاب الاونلاين بتكون immersive. يعني immersive يعني بتخليك تدخل في اللعبة وتحس ان انت فعلا بتشارك فيها. 16 بيقول لي you need to space your fear of exams. conquer تغزو او تهزم او تتخلص من خوفك من الامتحانات. Okay. 16 بيقول لي you need to space your fear of exam قلناها. 17 بيقول لي you are lucky to space this violent accident. طبعا survive ينجو من حادث، فهو بيقول له انت محظوظ ان انت نجيت من هذه الحادثة. as long as tomorrow doesn't space don't worry about it. ده مثل بيقول لك طالما لسه بكره ما جاش
يبقى doesn't exist. طالما بكره مش موجود ما تخافش منه. This man earns an space of 10,000 pounds per month. طبعا بيبقى بيكسب average يعني متوسط مكسبه 10,000 جنيه. 20 بيقول لي there is much space that this man is the thief who broke into your house. يبقى there is much evidence في إثباتات أو في دلائل كثيرة على إن هو ده اللي اقتحم منزلك. طيب number 21 بيبدأ كده بيقول لي a or any space is a way of viewing or doing something. طبعا هو الapproach. 22 بيقول لي the floor is supposed to be space not sloping. بيقول لي ان الارضيه المفروض تكون flat مسطحه مش منحدره. sloping يعني منحدره. 23 it's natural that من الطبيعي ان children are space they just want to know. curious يعني متطفلين عايزين يعرفوا كل حاجه. 24 water is a space for life essential ضروري او هام. الميه ضروريه او هامه للحياه. 25 the accident left a or any space scar in my skin. يعني الحادث ترك scar يعني علامة أو ندبة في بشرتي. تبقى permanent يعني دائم. permanent دائم عكسها temporary مؤقت. 26 بيقول لي to space is to become or make somebody completely involved in something. يبقى to immerse معناها يغمر أو يعني لو قلت لك immerse your foot into cool water ادخل يعني نزل رجلك او اغمر رجلك في مياه بارده عشان تعالج مثلا التورم او حاجه زي كده. يبقى immerse يعني يغمر نفسه. 27 بيقول لي to space is to start using a system. طبعا to implement يطبق او يستخدم سيستم معين. number 28 بيقول لي to space is to be all around something. to be all around something or someone or something. طبعا هتبقى to surround letter D surround يحيط. من أول number 29 this heavy box. هذا الصندوق التقيل space at least 3 strong young people to carry it. يبقى محتاج يتطلب لي أكتر من شخص عشان يشيله. It was a difficult space to collect much information about this boring subject. يبقى كانت عملية صعبة إن يجمع معلومات كتير عن هذا الموضوع. 31 بيقول لي the company space for 3 jobs and over 50 people applied. طبعا الشركة أعلنت advertised أعلنت. Many recent students could introduce في الكثير من طلاب الجديدة قدمت أو قدروا يقدموا أفكار جديدة في treating people معاملة الناس of some serious diseases. لا طبعا علاج الناس من بعض الأمراض الخطيرة. Universities الجامعات space the country with highly qualified young people. يبقى الجامعات بتمد البلد تزود البلد أو تمد البلد بأشخاص مؤهلين بشكل جيد. 34 I changed my computer with a new and more space model. أنا غيرت الكمبيوتر بتاعي بموديل أكتر حداثة أو أحدث وأقوى. يبقى powerful and more powerful يعني أقوى. Applicants for the job أو of the job المتقدمين للوظيفة should have training and space experience in electronics. لازم يكون عندهم تدريب وخبرة في الإلكترونيات. يبقى have training and what and practical training letter D يعني خبرة عملية. طيب nearly 10% of the Earth's space is covered by ice. تقريبا 10% من الكرة الأرضية مغطى بالجليد. طبعا هيبقى surface يعني سطح جميل. طيب نكمل مع بعض. 37 بيقول لي space in medical science may make it possible for people to live over 150 years. يعني التقدم اللي هو بقى advances or التقدم العلمي او التقدم في المجال الطبي ممكن يخلي من الممكن ان الشخص يعيش 150 سنة. طبعا كله بأمر الله. Number 38 بيقول لي نهى had a or an space big birthday cake. يبقى نهى had a spectacularly كيكة كبيرة لعيد الميلاد. 39 this space may send back data about all the planets of the solar system.
يبقى these spacecrafts يعني المركبات الفضائية تقدر تبعت معلومات عن الكواكب في النظام الشمسي. 40 بيقول لي one of my space interests in life are football which I cannot depart to or give up. يعني واحدة من اهتماماتي الأساسية basic interests هي كرة القدم التي لا أستطيع أن أتخلى عنها. 41 she used to make space recordings of books for blind people when she was young. يبقى she used to make a visual recordings يعني حاجات مرئية أو تسجيلات مرئية من الكتب طبعا she used to make space recordings of books for blind people when she was young. طبعا لا when she was young كانت بتعمل مش visual بقى، هتبقى اوديو يعني سمعيه، يبقى هي اعتادت انها تعمل تسجيلات سمعيه للمكفوفين blind people. المكفوفين طبعا هيشوفوا ازاي؟ لا ده عايزين اوديو حاجه سمعيه، ده تعديل بسيط. 42 بيقول لي I honestly don't know how will react the next time I meet a space dangerous situation. يبقى انا مش عارف فعلا بامانه، مش عارف ازاي اتصرف فيه لما اقابل موقف potentially dangerous في المره اللي جايه. potentially dangerous. 43 بيقول لي the charity has had free space in match programs and on big screens at the grounds to raise donations. يبقى the charity had free adverts. يعني adverts يعني اعلانات مجانيه علشان التبرعات. جميل. بيقول لي most cinemas have installed a surround sound system. ده نظام السراوند ساوند سيستم اللي بيحصل في السينمات. جميل. طيب تعالى كده حبايب قلبي نكمل. 45 بيقول لي I can't space life without those who help others without purpose or benefits. طبعا مش قادر يتخيل الحياة بدون هؤلاء الذين بدونهم أو without a purpose or benefit، بدون غرض أو بدون هدف أو منفعة. If you want not to forget the new vocabularies you learn, try to revise them constantly. يبقى أنت علشان تحاول أو تعرف تخلي بالك وتفتكرهم دايما استخدمهم بشكل ثابت أو دايم. Some unique species of spiders space in these small areas of forest and nowhere else on earth. طبعا exist يعني بيقول لي بعض من الانواع الفريده او المتفرده منها العناكب موجوده في الاماكن دي على الكره الارضيه. 48 he denied that he was involved in organized crime. هو انكر ان هو متورط في جريمه منظمه. involved متورط. My aunt works as a girls teacher. مع عمتي تعمل كمدرسه بنات. It's her permanent job يعني وظيفه دائمه which is أو she intends to do until retirement اللي تنوي أو قيام بها until retirement يعني حتى التقاعد أو حتى المعاش. بيقول لي number 50 the space was collected by various researchers. الداتا المعلومات أو البيانات تم جمعها عن طريق various researchers يعني باحثين متنوعين أو مختلفين. 51 بيقول لي to listen to the space click on the link below. يبقى عشان تسمع الايه؟ قال لي تسمع البودكاست التسجيل الرقمي. 52 بيقول لي the weather in January is often cold and snowy. يعني ممكن يبقى فيه كمان غير انه برد ممكن يبقى snowy يعني يكون فيه جليد. طيب نمبر 53 او 53 تعالى كده نكمل مع بعض. بيقول لي 53 بتقول the temperature went down to space 10 last night. يعني درجة الحرارة نزلت to minus 10 يعني أقل من 10 درجات أو أقل من درجة 10 أو أقل من 10 درجات last night الليلة الماضية. Attractive space can help to sell products. Attractive packaging التغليف. 55 I'm space a copy of a document for you. يبقى أنا بعمل إيه لنسخة من الوثيقة أو الوثائق أو المستندات تبقى copy أو printing a copy بيطبع نسخة. The process space using system involves يعني العملية دي
تتطلب involves يعني تتطلب ايه يا فندم؟ تتطلب ان using steam استخدام steam to sterilize the instruments استخدام البخار لتعقيم الادوات. Number 57 بيقول لي some people feel that space on animals is wrong. اجراء التجارب على الحيوانات، بعض الناس بتعتقد ان اجراء التجارب على الحيوانات دي شيء غلط. طيب number 58 بيقول لي people in space average are living much longer than before. يبقى people on average يعني في المتوسط on average يعني في المتوسط بيعيشوا أكتر. They are preparing for 58 and 59 they are preparing for the wedding بيجهزوا للويدنج حفل الزفاف on a large scale على نطاق واسع on a large scale يعني على نطاق واسع. Number 60 بيقول لي my child is immersed immersed into يعني ايه immersed into؟ يعني منغمس في drawing all the time يعني بيحب حاجة بشكل كبير جدا. Number 61 the shops have delicious produce space on display يعني شيء معروض في العرض. 62 بيقول لي this type of mobiles is sold at a competitive price يعني بسعر تنافسي على امازون ويب سايت. The police cut space the electricity to the house. الشرطة cut off قطعت الكهرباء عن المنزل اللي they attacked اللي هم هاجموه عشان يقبضوا على التيرورستس اللي هم يقبضوا على الإرهابيين. 64 بيقول لي it was so depressing seeing the poor woman begging her son to keep in touch with her. بيقول لي كان مؤثر جدا رؤية السيدة الفقيرة وهي تتوسل لابنها بيج يعني يتوسل لابنها علشان يبقى على تواصل أو يفضل على تواصل معها. 65 بيقول لي a team of scientists يعني في فريق من العلماء have space a new sound technology. طبعا introduced يعني ايه introduced؟ قدم نوع جديد. surround sound makes films space real. السراوند ساوند بيخلي الافلام تبدو وكانها حقيقيه look real. He is space a different approach to that of most scientists. يبقى he is taking different approach. جميل. تعالى كده نكمل اسئلتنا من اول 69. It really makes sense to space this new technology on a large scale. يبقى it really makes sense to introduce يعني حاجة حلوة قوي ان احنا نعمل هذه التجربة او هذه التكنولوجيا. There are several space of people tales on the table. يبقى rolls of paper tales يعني لفات من البيبر tales اللي بنستخدمها على السفرة. I have a recurrent dream حلم متكرر that I have turned into an elephant إني اتحول لفيل turned into. The beginning of television in Egypt goes as far back يعني تعود للستينات. The 1960s الاس الصغيرة دي معناها فترة الستينات. Last night I watched a film space 3D يبقى in 3D اللي هي بتقنية 3D. A T-Ring is a 360 space paper speaker. التي-Ring ده speaker بدرجة أو ب 360 درجة اللي هو بيلف 360 درجة. My uncle sent me an illustrated book which space noises when I turned the pages. بيعمل makes noises بيعمل دوشة لما بقلب في الصفحات. طيب من أول number 79 أو 79 بيكمل معايا كده بيقول لي noisy and space are synonyms in meaning. noisy يعني متطفل. هي وايه يكونوا synonyms يعني مترادفات. ايوه يبقى curious يعني متطفل noisy او curious. 80 بيقول لي a synonym for the adjective permanent يعني دائم يبقى synonym ليها everlasting دائم برضو. اما temporary يعني مؤقت. لا ده لو قال لي عايز مثلا antonym. 81 بيقول لي the excess demand is illustrated in figure 16.2. another word for illustrated كلمة تانية ل illustrated أو موضح يبقى demonstrated أو demonstrated. 82 بيقول لي a new work program for young people will be implemented. a synonym for implemented طبعا applied يعني تم تطبيقه applied.
he is a liar هو كذاب. he always invents stories هو بيخترع أو بيألف قصص. a synonym for the verb invents طبعا makes up make up stories هي برضو invent story يعني بيخترع كده حاجات أو قصص من الخيال. we will try to improve our teaching methods احنا نحاول نحدث أو نطور من طرق تدريسنا. a synonym for methods طبعا strategies طرق أو أشكال. number 85 بيقول لي the team gave an unimpressive performance. the antonym of the word unimpressive ايه بقى؟ هل هو sensational spectacular practical ولا A and B؟ طبعا A and B اللي هو sensational and spectacular. طيب بيقول لي كده number 86 you should try a healthier approach. a synonym for approach طبعا طريقة method. immerse your foot in cold water يعني اغمس او اغمر رجلك في cold water. عايز synonym لامرس طبعا soak يعني ينقع او ينزل حاجة في سائل. the Normans conquered England in 1066 في 1066 الرومان غزوا انجلند. a synonym for conquer طبعا advocate ولا defense ولا seize ولا طبعا seize مش demand. طيب the crisis is potentially the most serious in the organization's history. الأزمات دي هي تقريبا من المحتمل هي أخطر أو الأخطر في تاريخ المنظمة. the underlined adverb means طبعا probably من المحتمل probably potentially محتمل أو probably من المحتمل. Technology is constantly changing the world. the synonym of constantly طبعا هو continually و ongoing فهنختار A and B. the medical laboratory space coronavirus vaccines يبقى the medical laboratory mass produces بينتج الفاكسين بتاع كورونا فيروس بشكل كبير على نطاق واسع. space is what أو is what makes China a giant economical problem أو power. إيه اللي بيخلي الصين قوة اقتصادية عملاقة؟ الماس برودكشن الإنتاج الهائل. most space goods are exported to Arab Gulf countries يبقى most mass produced goods البضائع اللي بتتعمل بشكل كبير. 40 أو 94 بيقول لي an important part of success of my plan is the ability to space it. يبقى جزء كبير من نجاح خطتي هي القدرة على التنفيذ to implement التطبيق. 3D technology is still a space to film viewers طبعا تبقى still immersive يعني مدهشة بالنسبة لهم أو مثيرة بالنسبة لهم. The space of any plan is an important part of its success. تطبيق أي خطة هي جزء من نجاحها. طيب الجزء بتاع between lines بيقول لي 97 بيقول لي it spaced me 2 hours to finish my homework. يبقى استغرق مني أو خد مني 2 hours يعني استغرق مني ساعتين علشان أخلص الهومورك بتاعي. It was a space hot day that he had to keep moving his forehead with handkerchief. But it was such a hot day يا له من يوم حار جدا. طيب number 99 بيقول لي carbolic acid is usually used for cleaning used for عشان جاب لها verb to be is. he is good at dancing as well as drumming هو حلو في الرقص وكمان التطبيل ما شاء الله يعني عنده مواهب متعددة. طيب number 101 بيقول لي he was injured هو مصاب أو اتصاب as a result of boiler explosion كنتيجة لانفجار سخان. for optimum effect these drops are used space daily يبقى once daily يعني once daily يعني مرة يوميا. fancy space you hear I didn't expect that مش متخيل اشوفك هنا انا لم اتوقع ذلك. يبقى fancy بيجي بعد الفيرب plus ing fancy meeting you here. once we have finished exploring Mars بمجرد ما نخلص استكشاف مارس we will find other places that
have life. هنلاقي أماكن تانية أو هيبقى لقينا أماكن تانية فيها حياة. Once here is a طبعا conjunction رابط زمني conjunction. The wall is high space to protect the city. يبقى high enough السد أو الحائط عالي جدا أو السور عالي جدا كفاية عشان يحمي البلد. بيقول لي the new printer can print whole rolls of speaker space one sheet at a time rather than one sheet at a time. Edison was the space of the light bulb. Edison كان ايه؟ the light bulb المصباح الكهربائي، يبقى كان inventor مخترع المصباح الكهربائي. نكمل كده مع بعض. number 108 and 8. Our company placed the space in a number of national newspapers for vacancies. طبعا تبقى عملت او وضعت الكثير من الادفرتايزمنتس الاعلانات. He has now spaced his house with many trees. يبقى he has now surrounded أحاط منزله بالكثير من الأشجار. This girl wants to be in space in a spacecraft. يبقى this girl wants to be an astronaut. astronaut يعني رائد فضاء في spacecraft في مركبة فضائية. She begged her parents. هي توسلت لآبائها أو لوالديها to space her go on holiday with her friends عشان يسيبوها let her go يتركوها تذهب مع أصدقائها. Space I want to be able to attend the meeting. للأسف unfortunately مش هقدر أحضر الاجتماع. unfortunately أو unluckily. It's thanks space حنين that I heard about the job. يبقى thanks to بفضل حنين أنا سمعت عن الجوب. The paramedics space him over to make it easier for him to breathe. يبقى the paramedics اللي هم المسعفين roll him over يعني لفوه كده علشان يخلوا من السهل التنفس. Improving the space of care for nursing home residents is a priority. يبقى تحسين الكواليتي اللي هي الجودة من التمريض داخل المنازل ده أولوية بالنسبة للجزء بتاع الطب. 116 وآخر جملة في exercise part 1 بالنسبة للفوكابولري. Space house decreased by 13% last year. يبقى average house prices يعني متوسط سعر المنازل. كده هنبدأ إن شاء الله في grammar part 1. استنونا حبايب قلبي. دلوقتي هنبدأ في حل أسئلة الهوم ورك بتاعت grammar part 1 في unit 3 اللي كان بيتكلم عن الفيوتشر تايم أو المستقبل. هنركز كده مع بعض. بيقول لي stop your daughter from dropping your mobile. She is going to break. هي هتكسره. طب هو هنا في دليل على ان ممكن الفعل ده يحصل، ان هي ماسكه الموبايل، فبيقول لك ما تخليهاش توقعه. number 24 Sally is studying medicine. سالي بتدرس الطب. she space a doctor. يبقى دراستها للطب ده دليل على ان هي هتبقى طبيبه is going to be. our team is attacking hard. الفرقه بتاعتنا بتهاجم بجد او بتهاجم كويس. يبقى they are going to score a goal لان ده في دليل. going to بنستخدمها للتعبير عن فعل يوجد دليل على احتمال حدوثه في الحاضر. طيب number 26 بيقول لي احمد plans to live in Cairo permanently. يبقى هو بيخطط، احمد بيخطط ليعيش في القاهره بشكل دائم permanently. يبقى he is going to buy a flat there. بيخطط يشتري شقه هناك. 27 بيقول لي اشرف has decided what to do. اشرف قرر يعمل ايه. he space a neighboring charity. يبقى he is going to join a neighboring charity يعني هيلتحق بجمعية خيرية في المنطقة بتاعته. 28 look out you space into a large hole. خلي بالك طبعا طالما look out يبقى I going to لان ده تحذير. طيب 29 بيقول لي the sun is very strong this morning. الشمس النهارده قوية جدا. I think it's space another hot day. يبقى I think it's going to be لأن في دليل. going to be في دليل على إن هي الدنيا هتبقى حر النهاردة. طيب number 30 بيقول لي حنين is very intelligent. حنين ذكية جدا. she space the test easily. will pass لأن حنين أو ذكائها ده مش دليل. القدرات البشرية أو القدرات العقلية مش دليل. he can't swim. he space drone. ما بيقدرش يعوم يبقى متوقع أو دليل على إنه احتمال يغرق. drone.
There is a good film on TV tonight. في فيلم كويس أوي في التلفزيون النهاردة. It starts at 10 o'clock. طبعا ليه استخدمت ال present simple لأن ده جدول مواعيد. At 10 o'clock. There is a good film on TV tonight. I think space at 10 o'clock. هنا بقى مش متأكد فبيتنبأ will start. Will start. Mr. طارق space the meeting. He took a quick decision. خد قرار سريع. طبعا احنا عارفين هتبقى will. هتكون ايه؟ will attend. يحضر. will attend اللي هو يحضر الاجتماع. طيب مستر طارق space the meeting. He has already decided. طبعا he has already decided يبقى هو لسه مقرر وقت الكلام. مقرر انه يعمل يبقى كده هتبقى going to attend. The match space at 6 o'clock tomorrow. طبعا طالما الساعة 6 بكرة ده جدول مواعيد تبقى starts present simple. حتى لو خد عن كلمة tomorrow مفيش مشكلة هو جدول يبقى أي جدول في المستقبل قلنا نستخدم ال present simple للتعبير عن أي جدول في المستقبل. طيب بيقول لي كمان number 37 I spent the match with my friends at 6 o'clock tomorrow. هنا بقى دي مخطط انه هيتفرج على المباراة مع اصدقائه الساعة 6 فده is ing لان دي complete plan in the future. طيب I fear the match space boring. انا خايف ان الماتش يطلع ممل يبقى هنا ده خوف او توقع او تنبؤ ف will be ومصدر الفعل will be boring will be boring. ملك space to Alexandria she arranged everything. طبعا she arranged everything ده معناه ان الخطة كاملة فهستخدم is ing يبقى is going to Alexandria. ملك space to Alexandria she has already planned. هي خططت فعلا everything تبقى going to. طب انا مثلا عندي 41 I have made my I have made up my mind. I space a new house يبقى انا اتخذت قراري يبقى انا قررت يبقى going to. He's going to catch the bus when it arrives. لما الاتوبيس ايه يوصل لان هنا في طبعا time conjunction اللي هي when وجي قبلها future بيجي بعدها present simple او present perfect بيجي بعدها present simple او present ايه perfect. طيب من اول number 43 حبايب قلبي هنركز مع بعض. Don't wash the dishes if you space in a hurry. طبعا ما تغسلش الاطباق if you are in a hurry لو انت مستعجل. If it أو it's raining heavily الدنيا بتمطر بغزارة don't go out or you will wet أو you will get wet. الدنيا بتمطر بره فما تخرجش في التحذير بنستخدم will. 45 he is brave by nature. He faces the problem يبقى he will face the problem طالما هو by nature. In 10 years time في خلال 10 أيام أو 10 سنوات my father space even older. My father will look even older. بابا هيبقى شكله أكبر. Mona space to travel to London to complete her university degree studies. يبقى منى intends to travel intends to تنوي أن تسافر. I have an intention to improve my English. لدي نية لأحسن اللغة الإنجليزية لدي. يبقى I'm going to enroll on a course. يبقى أنا هسجل في course. I'm afraid he space his exams. أنا خائف هنا ده تنبؤ أو توجس أو خوف يبقى want to pass his exam. She is stubborn يعني عنيدة. It is space easy to make her agree to this plan. يبقى it isn't going to be easy مش هيكون سهل إن أنت تقنعها بالخطة دي. 51 بيقول لي I space أو I will go out tomorrow but I haven't decided yet يبقى لم أقرر بعد. نكمل كده من أول 52 من عند رقم 52 بيقول لي she's planned ليه she has planned that she spends her summer holiday in her gather يبقى طالما نويت أو خططت تبقى is going to spend. Watch out a beautiful girl space towards us يبقى خلي بالك بص كده في بنت جاية ناحيتنا is coming towards us. Watch out a car space you يبقى هنا is going to hit you هنا ده تنبؤ بدليل. I'm sure the publishers أنا متأكد إن الناشرين space the price when more people buy ebooks
يبقى انا متاكد ان الناس هتقلل نشر الكتب، يبقى will reduce، عشان طبعا هو قال لك I'm sure. She is supposed to London next spring، يبقى she is traveling to London next spring لان الخطه كامله. I want to buy a new laptop so I save enough money. انا عايز اشتري لابتوب جديد، فعشان كده I'm going to save، انا هحاول احوش enough money، فلوس كفايه. I'm in my opinion the population in Egypt is spaced by 40% next year. يبقى in my opinion ان هو السكان will increase، هتزيد بنسبة 40% العام القادم. But next week my English lesson is spaced at 9. فطالما جدول مواعيد يبقى هنقول كده starts at 9 يبدأ في 9. طيب I can't see you this evening، مش هقدر اشوفك النهارده او هذا المساء لان I'm doing my homework، هكون بعمل واجبي. John wants to speak with you. Please tell him that I space her son أو here as soon as I'm free. يبقى I will call ليه؟ علشان أنا as soon as، خلي بالنا as soon as معناها بمجرد عندي time conjunction، فجه بعدها present simple I'm free، يبقى يجي قبلها will والمصدر الفعل. The basketball team space 2 games next week. الباسكتبول تيم عنده ماتشين، يبقى will play 2 games next week. The program space at 7 o'clock this evening. البروجرام بيبدأ طبعا 7 o'clock، طالما 7 o'clock يبقى جدول مواعيد. 64 when he space next week he will give me some money. يبقى when he comes لما يجي next week الأسبوع الجاي هيدي لي بعض المال، لأن هنا when time conjunction وهنا استخدمت will، يبقى استخدم present simple. 65 بيقول لي we space a family party on Saturday. Would you like to come؟ يبقى we are having، احنا عندنا family party، هيكون عندنا family party في يوم السبت القادم. Our manager space dinner with the minister next Thursday as appointed. Our manager is having ليه؟ علشان as appointed كما هو مخطط أو معلن أو متحدد وقته. Look there is a sandstorm. I space the windows. انظر there is a sandstorm، يعني sandstorm في عاصفة رملية، يبقى I will close the window، أنا هقفل الشباك. I will close the window، هقفل إيه؟ الشباك. طيب number 68 أيوة من أول 68 كده بيقول لي I can't visit you because I space my homework this evening. يبقى هكون بعمل أو مخطط إن أنا بعمل الهومورك بتاعي النهارده في المساء. The players of the other team are very big. It is a difficult match، يبقى ده توقع، يبقى it will be a difficult match. The speech looks amazing. الشاطئ ده يبدو جميل. I think we space this place. أعتقد إني we will love this place. 71 بيقول لي I will tell you أو I will tell علي about the party. I'll see him at work anyway. يبقى أنا يعني بالمناسبة كده هشوفه في الشغل. 72 بيقول لي I think it is space hot tomorrow. طالما بيتوقع إن الجو هيبقى إيه بكرة، يبقى will be hot tomorrow بدون دليل. Why don't you ask dad for help؟ ليه ما تطلبش من بابا المساعدة؟ I'm sure that he will help you. أعتقد إن أو أنا متأكد إن هو هيساعدك. طيب إيه تاني يا فندم؟ بيقول لي 74 I space to the bookshop to buy the books I need. This is my intention يعني نية سابقة، يبقى going to مصدر الفعل. 75 I space the summer holiday in Sharm el-Sheikh as planned كما هو مخطط له، يبقى I will spend I'm going to spend ولا the summer ولا I'm spending ولا will spend the summer holiday. My brother للجملة رقم أيوة 76 بيقول my brother has decided to immigrate. أخويا قرر إن هو يهاجر. He space next Friday، يبقى he's going to travel next Friday، هيسافر الأسبوع القادم أو الجمعة القادمة. Okay. طيب number 77 بيقول لي the witch said، العرافة قالت you space another love and you will be alone for a long time، يبقى you won't find، ده طبعا ده تنبؤ. I don't know how to use this printer، مش عارف استخدم هذا البرينتر ازاي.
That's okay. I space you. I will show you ده عرض مساعدة. 79 this year. I'm going on holiday with my family to France. I'm sure. طبعا اللي I'm sure يبقى will enjoy. Have you made up أو have you made any arrangements for next week؟ عملت أي ترتيبات بخصوص الأسبوع القادم؟ B رد عليه قال له yes. I spaced my uncle from Aswan on Monday. يبقى هنا بنخطط يبقى I'm spending أو I'm meeting my uncle. طب هنا كمان عندي number 81. I spaced my haircut tomorrow. I won't be able to go home with you. يبقى I am having my hair cut. سأحصل على شعري مقصوص tomorrow وعشان كده مش هقدر أروح البيت. Have you got any plans for the vacation؟ هل عندك أي خطط بخصوص الفاكيشن الأجازة؟ قال له yes, we are flying back to visit my grandpa. يبقى هنروح لزيارة my grandpa. طالما هو مخطط والخطة كاملة فهنستخدم am is are verb plus ing. 83 بيقول لي 83 A بيقول why did you call your grandma؟ رد عليه بي قال له I'm visiting her at the weekend. انت ليه ما كلمتش جدتك؟ قال له I'm visiting her at the weekend. يعني هو مقرر ومخطط ان هو يزورها في الويكند. 84 بيقول in the future most of our work spaced by machines. يبقى في الفيوتشر معظم شغلنا will be done by machines عن طريق الآلات. Look out, you space yourself with that knife. يبقى we are going to hurt yourself. هتأذي نفسك بالنايف السكين. 86 بيقول لي space me some money please. طلب فهنستخدم will you give me some money please. Be careful. خلي بالك or you will ده تحذير you will burn your hand. 88 بيقول watch out. You space the glasses. يبقى you are going to drop the glasses. Be careful. The baby space right now. Be careful. The baby is sleeping right now. هو نايم دلوقتي. آخر جملة عندنا في part 1 بيقول لي students space on tablets in the next 3 years. يبقى students may be studying on tablets. يعني الطلاب ربما يكونوا أو ربما يدرسوا على التابلت هذه أو next 3 years الجايين. حبايب قلبي كده يبقى احنا عملنا covering للهوم ورك الخاص ب part 1 من unit 3 vocabulary وجرامر. ان شاء الله استنونا مع part 2 برضو نفس الكلام الجزء الخاص بالفوكابلري والجرامر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dear students of the third secondary حبايبي طلبة ثانوية عامة. النهاردة احنا في part 2 في الجزء الثاني من حل الهوم ورك الخاص بيونت 3. في الفيديو اللي فات احنا حلينا اسئله الفوكابلري والجرامر بارت 1 في يونت 3. النهارده احنا عندنا بارت 2 ونبدا كده بسم الله الرحمن الرحيم. اول سؤال في الاكسرسايز بتاع الفوكابلري A space is a special doctor who is trained to cut open people to make them better. طبعا مين الدكتور اللي متخصص في فتح جسم وتقطيع جسم الانسان؟ السيرجن اللي هو الجراح. Things that make medicines are called الأشياء اللي بتعمل أو اللي بتصنع منها الأدوية اللي هي drugs أو العقاقير. When doctors cut open your body لما الدكتور بيفتح جسمك to help repair it عشان يصلح فيه حاجة they do طبعا operations يعني عمليات جراحية. طيب number 4 بيقول لي my secretary keeps a space of everything done in the office. يعني السكرتيرة بتاعتي بتحفظ سجلات أو تسجيلات من أي شيء بيحصل في الأوفيس. 5 بيقول لي the space I had on my back was a great success. طبعا هنا the process أو the surgery ولا the operation. طبعا surgery يعني عملية جراحية و operation عملية جراحية برضو. فالإجابة هتبقى letter D اللي هي بتحمل الإجابتين B and C. Many young people have sadly been spaced to online games. الكثير من الشباب يعني addicted يعني مدمنين للعب الايه الاونلاين جيمز. الاونلاين جيمز الموبايل ايوه نرجع كده نكمل. طيب نمبر 7 I used my ruler. انا استخدمت الرولر بتاعتي او المسطره to space the width of my bedroom.
يبقى هو استخدم المسطرة أو آلة القياس علشان يقيس اتساع حجرته، فطبعا هنا measure يقيس. Don't be dragged by the space smile on her face. ما تتخدعش بالartificial smile. artificial smile المقصود بيها الابتسامة المصطنعة أو الغير حقيقية. Number 9. Space is something to try and make you feel better after an injury or when you are ill. طبعا هي ايه الشيء اللي بيخليك تشعر بتحسن بعد إصابة أو تعب؟ طبعا التريتمنت اللي هو العلاج. Education is now a major political issue. موضوع هام جدا. Without more training or space technical skills, they will lose their job. يبقى without more training or advanced technical skills يعني مهارات technical أو فنية أو تقنية متقدمة. I spaced my red scarf for her blue one. يبقى I بدلت swapped my red scarf to her blue one. معذرة. The surgeon ordered the nurse to sterilize. الجراح طلب أو أمر الممرضة إن هي تعقم the surgical tools الأدوات الجراحية before the operation قبل العملية الجراحية. Taking this space could endanger your health. يبقى أخذ هذه these drugs العقاقير يمكن أن يدمر صحتك. طب نكمل كده من أول number 15. بيقول لي if you don't make the best use of this opportunity إذا لم تحسن استغلال هذه الفرصة you will regret it a lot. هتندم كتير. A space is a piece of equipment that can find or measure light, heat or sound. السنسور هو الجهاز الحساس اللي يقدر يقيس الضوء أو الصوت أو الحرارة. Or an space means more information about something that is stored on computer, film, etc. طبعا record يعني حاجة متسجلة أو محفوظة على شيء أو كمبيوتر. Only 10 of 150 passengers on the plane spaced the crash. Survived the crash يعني نجوا من الاصطدام. Survived يعني نجا من حادثة. طبعا في survival for the fittest اللي هو البقاء للأقوى. Number 19. Scientists hope to find a space for all kinds of cancer someday. يبقى العلماء بيحاولوا يلاقوا علاج للكانسر في يوم من الأيام. The factory needs a better system for the quality of the products. يبقى the factory needs a better system for monitoring يعني مراقبة أو كاميرات المراقبة للمصنع. The police officer survived the attack يعني نجا من الهجوم because he was wearing a body armor كان لابس درع واقي. جميل. Number 22 بيقول لي the museum isn't space crowded at this time of the day. يبقى المتحف مش بشكل طبيعي بيبقى مزدحم في هذا الوقت من اليوم. 23 There have been great advances في تقدمات عظيمة in the space of cancer in Egypt especially the field of children's cancer. يبقى في تقدم عظيم في علاج الكانسر في مصر. We will have to space all the furniture that was damaged in the flood. We'll have to replace يعني نستبدل الأثاث اللي اتدمر في الفيضان. The young doctor got a job. حصل على وظيفة in a space village in Upper Egypt away from his own town أو hometown. يبقى in a distant يعني بعيدة. distant village قرية بعيدة. أما distance المسافة. in distance يعني بعيد برضو. 26 بيقول لي body temperatures are spaced with a device called thermometer أو a thermometer. يبقى حرارة الجسم بتتقاس بالثيرمومتر measured يتم قياسها. The hospital staff spaced the situation of the bus accident very well. يبقى hospital staff الطاقم العمل في المستشفى اتعامل مع الموقف بتاع of the accident or the bus accident حادث الأتوبيس very well بشكل جيد. Rubbish bags are made of plastic recycled المعاد تصنيعه
from all packaging material من ادوات الايه او من خامات التغليف. 29 بيقول لي it's believed that in 1990s were أو in that the 1990s were an space of rapid advances especially in communication technology. يبقى كان decade، كان عقد من التطور في هذا المجال. طب أول number 30 most building in the city، معظم المباني في المدينة بتاعت نيويورك are on a bigger scale، معمولين بشكل كبير than those in European cities، يبقى على نطاق كبير أو على مجال كبير أو بشكل أكبر. We all love to see elephants، يعني نحن جميعا نحب أن نرى elephants but space more and more are killed every year. ولكن on the other hand على النقيض هم بيتقتلوا بشكل كبير كل سنة. The boys and girls did well in the exams but space the girls got higher marks. ولكن on balance I think the young people today are space healthier than were 20 years ago. يبقى on the whole يعني على العموم في العموم. The boy needs a life-saving transplant operation، يعني عملية إنقاذ. She occupies herself with routine office tasks، يعني مهمات مكتبية. The minister refused to space on the accident، يبقى المينستر رفض إن to comment يعلق على الحادث. Blog readers can write comments on it، يبقى لما كان معناها يعلق قلنا comment في ستريس على الام، لما كان معناها تعليق قلنا comment من غير ستريس. جميل. طب من اول 38 بيقول لي doctors do not always have good communication skills. مش بيكون الدكاترة مش دايما بيكون عندهم مهارات تواصل جيدة. Computer science study space intelligence. study artificial intelligence اللي اختصارها AI، أو artificial intelligence. It has always been said that prevention is better than cure. طبعا ده مثل بيقول لك الوقاية خير من العلاج. Online employment، التوظيف الاونلاين is one of the space of modern technology، هو واحد من benefits في المودرن تكنولوجي، من فوائد المودرن تكنولوجي. Fire alarm give space when there is a fire، طبعا بيدي warning، جهاز تحذير، بيدي تحذير عند وجود حريق. Is there a mobile space that can measure blood electricity؟ طبعا موبايل هنا اب ولا دراج ولا ايش ولا سنسور؟ طبعا هي تبقى موبايل اب not sensor. being a manager usually space working long hours. هل بقى بيتطلب involving ولا including ولا evolving؟ طبعا A and B اللي هي A and B involving و involving و including. Number 45 بيقول لي the price of a project space on its quality. يبقى depends on يعني يعتمد على، يبقى يعتمد على الايه اللي هيعتمد على طبعا الكواليتي او اللي احنا بنقول عليها الجودة، يبقى هتبقى letter C. 46 بيقول لي space broke into the security system last night and got highly classified information. يبقى هنا الهاكرز هم اللي اقتحموا النظام الامني الليله الماضيه وحصلوا على معلومات عاليه جدا او معلومات هامه جدا. The actor زكي رستم best known for playing evil characters. بيقول لي زكي رستم الممثل القديم طبعا المصري القديم جدا معروف ب evil characters اللي هي بنقول عليها ادوار الشر على on screen على الشاشة. died in 1972. 48 بيقول لي space I agree to your idea with some special أو some sample modifications if you please. يبقى على العموم أنا متفق مع الفكرة بتاعتك ولكن لو ينفع إن يكون فيها بعض التغييرات. My dad has bought my mom a space recently, so washing plates after meals became easier. يبقى هي جاب لها حلم كل سيدة dish washer أو غسالة أطباق.
50 بيقول لي my children are hopelessly addicted to television مدمنين تلفزيون. Mr. Hassan is an experienced math teacher as he can work out a mathematical problem. Work out يحل. I don't agree space you if you mean by these words to make fun of those poor people workers. I agree with you. I don't agree with you يعني مش موافقك. Number 54 بتبدأ أيوة. Yusuf says that he doesn't want to depend too much on يعتمد على depend on أو rely on أو count on كمان يعتمد على. If you want to stay healthy, if you want to stay healthy لو عايز تبقى بصحة جيدة, you should have healthy diet, a healthy diet and a good lifestyle. لازم يبقى عندك lifestyle كويس, أسلوب حيوي, نظام أكل. Most young men and women keep in touch with their friends through social media. Keep in touch يبقى على تواصل. Keep in touch يبقى على اتصال. The medicine is an effective cure for headache. Headache يعني صداع, و cure for يعني علاج. He clinics أو the clinic has spaced several thousand patients free of charge. يبقى has treated يعني عالج. Their suggestion has space balance. On balance proved practical. أثبت إنه عملي. 60 بيقول لي space cars do not need a driver. اللي هي self driving cars. السيارات ذاتية القيادة. It was good of them to space the problem in a wise way. تبقى to handle إنه يتعامل أو يتصرف في المشكلة بشكل جيد. Number 63 بيقول لي modern technology space some negative impacts. يبقى ممكن يكون عندها أو التكنولوجيا الحديثة يمكن يكون ليها بعض التأثيرات السيئة. A surgeon has to space open patients' bodies to save their lives. يبقى cut open يعني بيفتحوا جسم المريض. The task has perfectly been carried out ولا been performed ولا been done. All of them كلهم صح. New cures for diseases are discovered by scientists يعني يتم اكتشافها every day كل يوم. 67 بيقول لي building new factories space job opportunities for citizens يعني بيوفر creates اللي هي يخلق فرص عمل للمواطنين. 68 بيقول لي the efficient doctor is very good at handling their patients. The antonym of the word handle طبعا هي treat. الانتونيم خلي بالنا كده ثانية. الانتونيم عكس كلمة handle يتعامل. فتريت ولا care ولا deal ولا ignore. I think it's not treat هي ignore لأن عايز الانتونيم عكس handle يعني يعالج أو يتعامل معه. In this way, students will gain maximum benefits from the classes. يعني بالطريقة ديت الطلاب سوف يكتسبوا أو ينتفعوا بشكل كبير من الحصص. The synonym of the word benefit طبعا profit. هنا ينتفع أو يستفيد. Many polymers such as nylon are artificial. Artificial بقى معناها إيه؟ synonym for أيوة man made حاجة صناعية من صنع الإنسان. The teacher always imposes her heavy tasks on us. tasks هنا معناها duties أشياء بتكلف بيها. I have been banished to a distant corridor. A synonym for distant طبعا isolated أو بعيد. طب الانتونيم for obvious هل mysterious ولا ambiguous ولا clear؟ طبعا عكس أو عكس واضح وغامض. يبقى mysterious و ambiguous اللي هي letter D. الاختيار letter D. طيب 74 بيبدأ كده بيقول لي he has an advanced way of thinking. لديه طريقة متقدمة للتفكير. an antonym for advanced طبعا retarded ولا improved ولا developed ولا enhanced. لا طبعا letter A اللي هي هتبقى السهم ده بقى كبير كده ليه هتبقى retarded. a synonym for obvious هي unclear ولا clear ولا apparent. طبعا هي letter B and C clear و apparent.
طيب المعلومات اللي between lines بقى اللي بتبقى اخر حاجه في الاكسرسايز. بيقول لي the wind turbine supplies the farm with space power. طبعا الويند توربين الطاحونه الهوائيه بتمد الفارم بالكتريك باور بطاقه كهربائيه. The factory was supplied with many space equipment. يبقى electrical equipment ادوات او اجهزه كهربائيه. Your opinion will not space my decision. رايك لن يغير يبقى will not affect لن يؤثر على my decision. What are the long-term space of the treatment? Long-term effect التأثير واسع أو طويل المدى. The gang had space and killed the supermarket owner. يبقى الجانج اللي هم العصابة robbed سرقوا السوبر ماركت وقتلوا الأونر. Thieves space jewelry worth over $20,000. يبقى thieves stole سرقوا خدوا حاجة من مكان. Why didn't you ask for help rather than trying بدلا من trying to do it on your own? He was very ill كان مريض جدا. He had space أو he had many operations in his heart. had operation اتعمل له عمليات. أما do operation يعمل عملية ده يبقى الجراح. 84 بتقول لي Sarah is a brave doctor. She spaced 2 opportunities a day. دي بتأدي أو بتعمل أو بتقوم بعمل performs بيؤدي. They are searching all the files. Space this case. طبعا connected with this case. She gave no space for her decision. ما ادتش أي مبرر لقرارها. اوكي؟ بنبدأ دلوقتي مع exercise الجرامر part 2. بيقول لي number 9 the train space at the next station. يبقى the train doesn't stop. ليه؟ ما هو لا يتوقف. التايم تيبل جدوله ما بيقفش فيه هي المحطة التالية. So I is thinking about her holiday next month. طب هي بتفكر about her holiday next month when she stays on the beach all day. when she will be lying on the beach all day. هتبقى يعني هتكون في الوقت ده مستمرة في عمل معين. هي تبقى بتتخيل نفسها وهي متمددة على الشاطئ. Do you think people space holidays in space one day? هل تعتقد الناس will have holidays؟ طبعا. I got a summer job working on a farm. أنا حصلت على وظيفة في الصيف هشتغل في مزرعة. I space next month. يبقى I'm going to start next month. هيبدأ الأسبوع التالي. طيب we think that our school space more delicious meals next year. يبقى will serve هتقدم وجبات أكثر أو طعمها ألذ. هنا number 14 بيقول لي in 4 hours time خلال 4 ساعات I space by the swimming pool. هنا I will be relaxing بيتكلم عن فعل هيكون مستمر في وقت معين في المستقبل. يبقى اختار future continuous. 15 بيقول لي who do you know أو who do you think plays the football match this afternoon. تفتكر مين اللي هيفوز بالفوتبول ماتش؟ يبقى will win. ده بيسأله عن تنبؤ. I can't imagine that we space seaweed in Egypt in 20 years time. يبقى لا أعتقد إن إحنا هنبقى بناكل seaweed أو أعشاب البحر خلال 20 سنة. نكمل كده مع بعض. number 17 بيقول لي in October في شهر أكتوبر he space along the Nile. يبقى he will be walking along the Nile. هيبقى ماشي على بجانب النيل. by next November he thinks he space 40 kilometers. قبل نوفمبر القادم ده الفيوتشر بيرفكت. ده المستقبل التام اللي بيقول لي ان في something هيحصل قبل وقت محدد. فهنا بيقول لي قبل نوفمبر القادم I think أو he thinks he will have walked عفوا هو هيبقى مشي 40 كيلومتر. number 19 بيقول at this time tomorrow في الوقت ده بكره ده future continuous. أيوة يبقى will be will ing. by this time tomorrow the future perfect. يبقى will have will past participle will have watched. Noah is a very genius student. She space an engineer. دي حاجة خاصة بيها أو صفة خاصة فهنستخدم will be. ده تنبؤ. Noah is studying engineering. يبقى هنا ده دليل على احتمال حدوث الفعل. يبقى she is going to be. I space my lessons when Hani comes. So
we will be able to go out together. يبقى will be finishing. يبقى أنا هكون بخلص دروسي لما هاني يجي ولذلك هقدر أخرج معاه. 24 بيقول لي I can't meet my friends at 3:30 tomorrow. ليه؟ I will be هبقى بعمل فعل، هبقى مستمر في أداء فعل في المستقبل يا فندم في الوقت ده. I expect أنا أتوقع دايما بنستخدمها مع will. بيقول لي I will see some of my relatives so I haven't seen for long أو who I haven't seen for long. أتوقع إني ألاقي أو أقابل بعض من قرايبي اللي ما شفتهمش بقالي كتير. استخدمت معاها will. طيب number 27 أو 26 I expected some of my relatives who I haven't seen for long. هنا would see علشان expected يبقى would see. 27 I expect space ما فيش بعدها فاعل تبقى to المصدر expect to see. When you come tomorrow evening I space you أو I space so woke me up. أنا هبقى نايم عشان كده بصحيني يبقى I will be sleeping even. By the time I get home my mother space our dinner. By the time قبل ما اوصل البيت يبقى my mother will have cooked هتكون عملت الدينر أو هتكون طبخت الدينر. Number 30 بيقول لي don't worry about the problem space you أو I space you to solve it. يبقى أنا هساعدك لحلها. If you pass your exams لو اجتزت امتحاناتك I will reward ده وعد بستخدمه will مصدر. When you arrive أهو time conjunction will واستخدمت بعدها when time conjunction رابط زمني واستخدمت بعديه arrive present simple يبقى will ومصدر الفعل. أو هنا بقى جميلة قوي when you arrive مفيش subject فمش هستخدم will هستخدم call فعل في المصدر أو في الأمر. call أو I call بيقول لي كده when you arrive call me at once لما توصل كلمني في الحال. 33 as soon as my son space for school I will do the housework. يبقى as soon as رابط زمني أو time conjunction وجاي future يبقى أنا عايز present simple أو present perfect. present simple أو present perfect يبقى هنا as soon as my son leaves أو لو موجودة has left طبعا هنا في have لا ما تنفعش مع my son. طيب كمل كده حبيب قلبي معايا نمبر 34 بيقول لي from 4 to 6 next Friday من الساعة 4 للساعة 6 الجمعة القادمة I will be lying يبقى ده فعل هيكون مستمر في المستقبل will be lying. 35 I space my work by 9 قبل 9 o'clock this evening يبقى I will have finished. I'm not sure what I'm doing tomorrow. عفوا أنا مش متأكد هبقى بعمل إيه بكرة. I space at home I will أو maybe staying at home ربما أكون في البيت. The sky is too dark السماء مغيمة. I space for a walk I'm not going for a walk أنا مش هخرج أتمشى ده السماء مغيمة وشكلها هتمطر. 38 بيقول لي I space in my new house this time next year يبقى هبقى في منزلي الجديد في الوقت ده العام القادم. هنكمل كده نرفع الشاشة على حبايبنا من أول 39 الجملة رقم 3 أو 39 By 2030 many new cities قبل سنة 2030 الكثير من المدن will have been set هتبقى أو set up هتبقى جهزت لأن ده اللي قبل وقت معين في المستقبل future perfect. طب والفيوتشر بيرفكت بيحب يجي في الباسيف يبقى will have والتصريف الثالث لو اكتف لو باسيف يبقى will have been والتصريف الثالث. My friend will lend me his book as soon as he space it يبقى he as soon as has finished it. ليه؟ هنا جي will ومصدر الفعل و as soon as أداة ربط يبقى يجي بعدها إما present simple أو present perfect. يعني الإجابة هنا letters B has finished. طب لو موجود في الإجابات finishes كانت تبقى برضو صح 100%. طيب by 2030 قبل 2030 will paid jobs يعني وظائف مدفوعة الأجر بشكل جيد space available in Egypt يبقى will have been available هتبقى متاحة في مصر. By 2030 most of the old buildings طبعا will space replaced by modern offices يبقى هتبقى will have been replaced هيتم استبدالها أو هيبقى تم استبدالها. Number 43 بيقول this time next week الوقت ده الأسبوع القادم أسامة space in a school
football match يبقى هيكون مستمر في فعل معين will be playing. By this time next month 3 houses 3 منازل will have been built هيكونوا اتبنوا will have been built. 45 بيقول لي she spaced her exams until next weekend يبقى she won't have finished her exams مش هتكون خلصت امتحاناتها حتى بداية الأسبوع القادم أو حتى الويك اند القادمة اللي هي الأجازة الأسبوعية القادمة. 50 بيقول لي I expect we space all the work by 5 o'clock this evening يبقى I expect we will have done all the work by 5 o'clock قبل الساعة 5 this evening. 51 the clear sky makes me think that it's space another sunny day يبقى هنا going to لأن ده تنبؤ ال clear sky هي سبب التنبؤ. بعد كده من أول 52 أيوة من أول 52 بيقول لي researchers الباحثين space a cure for most fatal diseases by 2045 يبقى الباحثين هيكونوا اكتشفوا will have discovered. 53 بيقول لي many rare plants اللي هي النباتات النادرة many rare plants and animals space disappeared by 2100 يبقى will have disappeared هتبقى النباتات النادرة دي هتبقى اختفت خالص قبل 2100. 54 بيقول لي we space in Alex for 10 years this next weekend يبقى will have been هيبقى بقالنا next week أو for 10 years. طيب number 55 بيقول لي on seeing the cloudy sky I think it's is going to be hot or is going to be another rainy day. After I space all my jobs at the office I will go home to have a nap يعني تغفيلة كده يبقى after I have finished بعد ما أخلص all my jobs at the office I will go home. 57 my wife and I are good at English so my son Omar space will become the تنبؤ. By November all the leaves will have fallen off the trees in our garden هتبقى وقعت من على الجاردن بتاعتنا. 59 بيقول لي being intelligent لكونه ذكي I think أحمد space first يبقى will become ده تنبؤ بدون دليل. By the time I am 25 I hope I space a good job قبل ما ابقى عندي 25 سنة أتمنى إني أبقى حصلت ساعتها على وظيفة جيدة. By the age of 20 I expect قبل سن 20 I expect I space at university for 2 years will have been. She has made up her mind اتخذت قرارها she space her job is going to change هتغير لأن made up her mind يعني اتخذت قرار يبقى going to المصدر. Leave the baby here and I space after her يبقى will look أنا هعتني بيقول لي I space that book by the time you get here it's very long يبقى مش هبقى خلصت قراية الكتاب ده لأنه طويل جدا. I have sharpened the knife as I space the meat لأني أنا سنيت السكينة أو خليتها حامية جدا لأني I'm going to cut أنا هقطع اللحمة. She spaced her family in Cairo as planned يعني كما هو مخطط له يبقى is going to visit هيزور. 67 بيقول لي our company spaced a delegation يعني وفد to the International Economic Conference للمؤتمر العالمي أو المؤتمر الاقتصادي العالمي يبقى is sending هي هترسل. طيب من أول 68 If you tell me your secret I promise I won't tell it مش يعني لو قلت لي سرك أنا I won't tell anyone لن أخبر أحد. Once this room is finished بمجرد ما الحجرة دي تنتهي أو يتم منها we space يبقى we will have painted احنا نبقى دهنا 6 of the 7 rooms in the house. Do you know that Sarah space on holiday for 3 weeks next month؟ تعرف ان سارة هتبقى قضت will have gone on holiday هتبقى طلعت في اجازة لمدة 3 اسابيع الشهر القادم.
The project space until next month. يبقى ال project won't have finished. won't have finished ولا won't have been finished؟ على كده نفكر فيها. The project won't have been finished until next month. لا الإجابة letter A هي اللي صح. مش هيتم إنهائه، لأن won't have finished دي active، هتبقى won't have been finished. 72 بيقول لي he space a new house already by the time I return from Japan. يبقى he will have completed a new house. هو هيكون خلص منزل أو أكمل أو أتم منزل جديد. The new house space by the time I return from Japan. The new house will have been completing. لا will have been complete. will have completed. The new house will have been complete وممكن تبقى completed كمان. In June next year my parents space for 50 years. في يونيو العام القادم يبقى آبائي متجوزين بقالهم 50 سنة ما شاء الله. طب 75 وآخر جملة معانا النهاردة she space from this university by June. يبقى قبل يونيو يبقى she will have graduated أو will have been graduated by June. لا هتبقى اتخرجت تمام من الجامعة by June. في نهاية فيديو واجب بارت 2 من يونت 3 بشكركم، وإن شاء الله انتظرونا في اليونتس اللي جاية. كنت معاكم مستر طاهر منصور مدرس اللغة الإنجليزية. دمتم في خير وعافية إن شاء الله.